помню, эти 20 месяцев были для меня сложные в плане эмоциональной больше, наверное. Потому что действительно был стресс, была ответственность. То есть прям полностью готовая квартира уже приехала? Абсолютно верно. Да. Единственная компания в Казахстане, на мой взгляд, я больше не знаю таких кейсов, когда не только чистовая, что уже не так распространено, но еще и базовый минимум мебели. Вам не нужно тратиться на мебель и на ремонт. Это круто, особенно для молодых семей, это круто. Какая цена? Однокомнатная, двухкомнатная, трехкомнатная квартира? Или вообще есть трешки? У нас начинается от 19 миллионов. Однокомнатные? Однокомнатные. Сколько квадратов? Там 43-45 квадратов. Нормально. Двухкомнатные у нас начинается от 29-28 миллионов тенге. Там 60-65 квадратов. И трехкомнатные начинаются от 32-31 миллиона и выше. 32 миллиона трехкомнатная, классно. А сколько квадратов? 80-85. Сәлеметсіздер ме, құрметті өзіміз отырып шай ішейік подкастының көрермендері. Бүгін бізде ерекше шығарылым болмақ. Неге? Себебі біздер бүгін бұрын соңды болмаған бағдарлама туралы айтатын боламыз. Өздеріңіз елестетіп көріңдерші. Сіз әлі пәтер алған жоқсыз, ипотеканы рәсімдеген жоқсыз, бірақ та кілтін қазірден бастап алып, сол пәтер тұрып жатсыздар. Ал 6 айдан кейін барып, ипотеканы рәсімдейтін боласыздар. Егер де бұрын менде сондай мүмкіндік бола ма деп сұраса, мен фантастика деп айтар едім. Бірақ та бұл фантастика емес, қазір таңда бұндай мүмкіндік бар, және бүгін біз сол туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Біздің каналға тіркелушілер сан алуан, біздің көрермендер әртүрлі, олар қазақ тілді подкаст тыңдайды, орыс тілдегі ақпаратты да тыңдайды. Сондықтан бүгінгі эфирді біз екі тілде жүргізетін боламыз. Барлығы біздің көрермендерге ыңғайлы және пайдалы болса екен деген мақсатпен. Сегодня мы расскажем, как же можно купить квартиру и как получить ключи до оформления ипотеки. Ендеше бастайық. Бүгін бізде қонақта отбасы банкінің басқарма төрайымының орынбасары Нұрлан Сағындықұлы Ақшанов, және бізде керемет қонақтарымыз бар. Нестрой құрылыс компаниясының генералды директоры Александр Петрович Нестерцев, және Нестрой құрылыс компаниясының коммерциялық директоры Азамат Ерланұлы Қаскеленов. Қош келдіңіздер. Біздің бұна подкастқа келгендеріңіз үшін, уақыттарыңыз бөлгендеріңіз үшін. Ендеше барлығын ретмен бастайық. Жалпы пәтер сатып алу бұл клиенттердің өміріндегі мүмкін ең үлкен сатып алған мүлігі болуы мүмкін. Ең ұзақ дайындалған және өте жауапты сатып алулардың бірі болып табылады. Сондықтан өте маңызды ақпарат, және бұл жерде мындай сұрақ қойғымыз келеді. Бұл бізде ресми сұхбат емес. Сондықтан өзіңіздің тарихтарыңызды, қандай оқиғалар болды, соларды айтып берсеңіздер болады. Мындай тақырып бастайық. Ең бірінші пәтеріңізді сіз қалай сатып алдыңыздар? Өте қызық сұрақ. Қазір есіме алып отырмын. Сол кезде 2006 жыл мен Алматыға келдім, Атыраудан. Бірақ мен Атыраудың тумасы емеспін. Атырауда 2 жыл жұмыс істедім. Атырауға Павлодардан бардым, бірақ Павлодарда мен өз пәтерім болған жоқ. Тек ата-аналарым бізге, маған, мен қарындасыма, ініме алған бір пәтер болған, бірақ ол мен пәтерім емес. Содан Павлодардан Атырауға көштім. Атырауда служебный жилье болды. Сосын Алматыға көшкенде ешқандай служебный жилье маған берген жоқ. Онда бір басқа банкте жұмыс істедім. Алматыға келсем, біздің департамент шулап жатыр. Үй алу керек, бағалар өсіп барады, үй болмайды, Нұрлан, давай, ал. Мен келсем, бір күні бәрі соны айтып жатыр, бірақ мен онда Алматыны білмеймін. Алматының бағаларын білмеймін, крыша деген оқымайын, Алматының райондарын да білмеймін. Сонда бірақ алдымда бәрімен бірге хайп ретінде сол долевой договормен үй алдым. Сосын қарасам, ол Тастақ жақта, Тастақтың дәл Сайранның қарамарысы бір қазір айтпай қойды қандай ЖК екен, бірақ сол ЖК-да алдым. Бәрі жақсы деп ойлағам, бірақ сол Долгострой болып кетті. Ұзақ салымда, Ұзақ салымда, 2006-дан 2010-ға дейін 4 жыл, представляете? И қазір ғой Сайран деген вайбовый район болып кетті да. Ол кезде Сайран деген саяхат пен Тастақ, пробки, соны тек қана көшкенде ғана білдім. И осы 4 жылдың арасында маған амал жоқ, бір жерде тұру керек. Пәтер жалдадыңыз ба? Пәтер жалдадым, оны ешқандай маған жұмыстан қазір бар ғой, жұмыстан саған субсидия беріп, ондағы ешқандай субсидия болған жоқ. Сол пәтерді жалдап,
пәтердің ақысын төлеп және ипотеканы төледім 4 жыл бойы. Представляете, ну хорошо, мен карьерам осылай өсті, и жалақым да өсті. Потихоньку сначала ремень вот так затянул, потом немножко начал ослаблять. И когда в 2010 году я уже переехал, я уже занимал какую-то руководящую позицию, но в итоге я в этой квартире жил с 2010 по 16 год, 6 лет, а ждал я ее с 2006 по 2010 4 года. То есть и тогда не было никакого КЖК, никакой гарантии для дольщика. Ты оставался один на один со своей проблемой. Ну, мы, конечно, там объединялись, писали какие-то письма, но это был достаточно тяжелый для меня период, особенно в первые месяцы, когда мне нужно было платить и аренду, и ипотеку. Это было тяжело. қалай айтады ғой стресс деді сол кезде стресс бола бастады. Стресс болған жоқ. Өйткені ол кезде инстаграм деген болған жоқ, мен білмедім, стресс деген бар екен. Оған уақытта болған жоқ дейсіз. Выгорание да болған жоқ. Александр, расскажите про вашу историю. Как вы приобрели свою первую квартиру? К сожалению, я еще не приобрел свою первую квартиру. Это сапожники все. Да, я живу в служебной квартире, так что пока не ощутил этих эмоций еще, к сожалению. Но сегодня мы всё расскажем про классный как механизм. купить, да, и мы обязательно воспользуемся этим. Керемет, азамат сіз қалай? Я, кстати, как раз таки благодаря вот Александру Петровичу и компании «Наш строй» впервые приобрел свою первую квартиру. В одном районе Станислава Глича, тоже в районе Сайрана. Я в районе Сайрана. У нас год был 2016, я с 2015 года в компании работаю. В 2016 году, я помню, у нас только начался, мы только готовились к вводу в эксплуатацию ЖК «Утиген» на Мотозалке «Моречка». Утиген Батыра. Да. Тогда, честно говоря, даже в мечтах не было. Так получилось как-то, вот даже не мечтал, 25, наверное, 26 лет было. И в какой-то период какую-то небольшую сумму я скопил, и получилось так. И вот Александр предоставил мне рассрочку, я помню, это такие суровые 20 месяцев моей жизни были. Мне дали 20 месяцев и сказали, вот это вот для тебя, как бы как для работника. Я получил эту рассрочку, и помню, эти 20 месяцев были для меня сложные в плане эмоциональной больше, наверное. Потому что действительно был стресс, была ответственность, я не только за себя. И как раз таки, благодаря, я думаю, вот этим сложным 20 месяцам я в целом как профессионал вырос в своей работе. Наверное, это в первую очередь. И, наверное, из основных, то, что у меня в тот период как раз таки я женился. Через год спустя у меня пошли дети уже и так далее. То есть это... И перевел свое гнездо, да? Да. Это тоже гнездо? Все верно, да. Но ему повезло больше, он обратился, где уже было готовое жилье. Да, круто. Ендеше, былай қарасақ, бұрында үй алу сәл қиындау болды. Келісесіздер ма? Раньше было сложнее все-таки приобрести собственное жилье. Сейчас нелегко. Сейчас очень много разных программ. Сейчас возможностей очень много, но и вопросов, соответственно, и больше становится. Нужно изучать. Яғни әр бағдарламаның қыр-сырын толығырақ үйрену керек. Және клиенттерде көптеген сұрақтар туындайды. Яғни заманына сай, бағдарламаға сай, оның қандай шарттары бар, қай жерде қандай өзгешелігі бар. Себебі әр клиентке өзінің бағыты болады. Келісесіздер ғой? Иә, және отбасы банкте бұл жерде бұл жарнама емес, жалпы ақпарат ретінде тұрғын үй займы, арал займ, алдын ала займ, наурыз бағдарламасы, 50-50 деп жатады, мақсат, сандық, яғни көп бағдарлама, ұмай әйелдер ипотекасы, жасыл ипотека жетеді. Бірақ та барлығының түбінде бір тұратын бір дүние бар. Қалай ойлайсыздар, не бұл? Ең керек зат ақша жинау. Әрине, ақша жинау және отбасы банкінің терминінде, яғни ОП дейді, отличный показатель, қазақша айтқан кезде бағалы көрсеткіші. ОП деп береді қазақтар. Да, барлығы ОП деп береді, барлығы келіп тіреліп сол ОП-ға тіреледі, енді онысын айтып берейікші, қысқа нұсқа ОП деген не? Жарайды. Попробую. Но я бы советовал всем в городе вашем, в поселке, в районном центре искать вывеску такого цвета с надписью «Отбасы банк». Там наши консультанты работают, и они вот все программы могут с вами хоть час, хоть 2 часа сидеть и обсуждать, и помогать выбрать подходящую программу. Вся система жилищно-строительных сбережений строится на дисциплине, платежной дисциплине каждого вкладчика. На самом деле это вы осуществляете свою мечту, и все зависит от вас. Чем больше вы
копите, чем больше вы вносите на свой депозит, тем меньше будет у вас процентная ставка по кредиту. И сейчас у нас ОП должен быть 5 для того, чтобы получить промежуточный заем. И многие говорят, что для этого нужно 6 месяцев держать деньги на депозите. Но это для тех, кто только начал копить, сегодня открыл и через 6 месяцев может получить промежуточный займ. Но если вы открыли раньше, копили с какой-то регулярностью, может быть всегда, может быть не всегда, то этот срок 6 месяцев для вас может быть гораздо меньше. И оценочный показатель – это на самом деле отношение того вознаграждения, который банк начислил вам на ваш депозит, к той договорной сумме, которую вы указали. Иә, қарапайым тілмен айтқан кезде, иә, дәл солай, дұрыс толыққанды айттыңыз. Бір сөз айтқан кезде, сіз ақшаны жинаған сайын, сіз опыңыз көбірек өсе береді. Қазақша қайталашы оны. Иә, яғни Мен сен сияқты айтпаймын қазақша. ОП дегеніміз ол клиенттердің тәртібі, ақша жинақтау тәртібі. Яғни сен уақытылы көбірек салсаң, соғұрлым сен ОП көбірек болады. ОП 1, 2, 3, 4, 5 деп айтып жатамыз. Яғни бізде жыл займ деген бар. Егер клиент 3 жыл бойы ақша жинап, уақытына жинап тұрса, ОП 16-ға жетеді, бұл тұрғын үй займын алады, жыл займ. Яғни айтады ғой, я плачу деньги на всю сумму или я плачу на основной долг деп. Яғни егер тек қана негізгі қарызға төлесеңіз, сізге жыл займ керек. Жилищный займ. Жилищный Ең займ. тәтті займ деп айтуға болады. Өйткені сіздің процентный ставка тек 5% болады. Қазір банктерде 20% болғанда сізде 5 болып күшті ғой. Бірақ көп сұрақтар болады, мені 50%-та қалай жинаймын деп. Мен келесем, ол нелегкая задача собрать 50%, бірақ дисциплинаңыз болса, ақшаны бос нәрсе қинамасаңыз, оған да келуге болады. Иә, немесе енді көбісі сұрайды бізде, расширение деген бар ма деп. Жалпы расширение деген не? Бұрынғы үйін саттың, кіші бір бөлмелі салдың, 50%-ын 3 бөлмелі алдың. Бұл расширение, яғни отбасы банкте бұнда мүмкіндіктер бар. Жалпы айтайын дегеніміз, барлығы келіп ОП-ға тіреледі. Вот давайте представим ситуацию. Вот я продал свою квартиру, скажу, там, в городе Ахтубе, там, однокомнатную квартиру за 1 10 000 000 продал. Хочу переехать ближе к столице, к южной столице, допустим, в Алматы переехать. Да? У меня есть 10 миллионов, хочу вложить и купить квартиру побольше, ну, условно, на 20-25 миллионов тенге. Пришел я в банк, не увидел я этот подкаст раньше, не открывал депозит, вот у меня наличкой. Вот. Если я вложу на счет депозита в отбасы банки, и мне нужно будет ждать около 6 месяцев, чтобы у меня достиг оценочный показатель минимально 5. Вот. ОП беске жету үшін мен 6 ай күтуім керек. Квартира жалдайсыз? Квартира жалдаймын. Или ата-анаға барасыз? Немесе туысқандарыма аралаймын. Или достарға? Егер жіберсе, егер ондай табылса. Жұмыста да тұрған ба? Жұмысы болса, ондай да. Иә, онда мүмкіндік болса, әрине, егер мүмкіндік болмаса, онда мен жаңа 10 миллионды шотқа саламын, сосын пәтер жалдаймын, отбасым бар, яғни ол қосымша шығын. Бірақ та қазір бізде келіп отырған қонақтарымыз Нестрой құрылыс компаниясы жақсы мүмкіндік беріп отыр. Және сол туралы айтып кетейік. Яғни, бірінші кейс, мен 10 миллион теңге бірден салдым, 6 ай бойы күттім де басқа біреудің пәтерін жалдадым. Ал келіп отырған қонақтарымыз ұсынып отырған мүмкіндік, отбасы банкіне счетына салып қой 50%-ды, және ары қарай. Сосын не істеу керек? Что надо делать дальше? Расскажите про свой механизм, вот про самый сок, самая тема нашей сегодняшней программы – это ключи до ипотеки. Вот. О, вам. Живи в своей квартире до ипотеки. Рассказывай. Да, боже, так. Ну, на самом деле, программа получилась очень крутой, на самом деле, очень правильной и очень понятной. На самом деле, с Нурланом Сагындыковичем совместно это такая идея была, которую мы долго обдумывали, искали варианты. В целом программа исходила из изучения болей во время оформления. То есть мы знали, что существуют сложности по поводу сбора 50%, сложности с оценочным показателем. То есть большинству людей нужно было собрать оценочный показатель, как Нурлан Сагындыкович сказал, нужно платить аренду также. То есть люди должны где-то жить, при этом нужно дождаться этих 6 месяцев. Плюс тоже часто встречаемая сложность – это вот пенсионное отчисление, которые иногда бывает недостаточно, иногда они где-то прерывались. Ситуаций жизненных их много, и они разные. Соответственно, вот так и родилась наша программа «Ключи до
максимально понятный. Вы выбираете квартиру, как в любых других случаях. У нас все дома введены в эксплуатацию, все квартиры в чистовой отделке. Вы выбираете квартиру и вполне можете заселиться. То есть прям полностью готовая квартира уже приехала? Абсолютно верно. Кухня бар, спальня бар, екі тумбочка да бар. Даже мебель? Даже мебель. Это единственная компания в Казахстане, на мой взгляд, я вообще больше не знаю таких кейсов, когда не только чистовая, что уже не так распространено, но еще и базовый минимум мебели, кухонный гарнитур, спальный гарнитур, что еще есть? Стол-стул? ТВ-тумба. ТВ-тумба есть, да, хотя сейчас телевизор никто не смотрит. Прикроватные тумбы. Прикроватные тумбы. Ну, гардероб. это вам не гардероб даже есть. Вам не нужно тратиться на мебель и на ремонт. Это круто, особенно для молодых семей, это круто. Ты выбираешь квартиру в ЖК, который строит компания «Нестрой», ты заключаешь договор вклада в Отбасы-банке, ты начинаешь копить свои 50%, ты накапливаешь свои ОП 5. Для этого тебе нужно как максимум 6 месяцев, и ты в это время уже живешь в своей квартире, при этом сколько аренда там он будет платить вам? Он нисколько не платит. А он вообще, это что за шоколадный шоколад? Мы ошиблись с названием, надо называть шоколадный шоколад. Он не платит аренду, кому услуги платят? Комуслуги Кому оплачивают. услуги платят, но это как бы вы все равно будете в ней платить. И вы копите на квартиру, вы пока еще не платите кредит, но уже живете в квартире. И вот я думаю, что это чисто психологически, когда ты живешь уже в этой квартире, ты к ней привык, твои дети ходят в эту школу, в этот садик, магазины все вокруг знаешь, работа близко, то ты уже начинаешь копить более активно, мне кажется. Ты, может быть, даже на 100% накопишь, да? За 6 месяцев. И ты через 6 месяцев ты приходишь в банк, оформляешь кредит и уже выкупаешь эту квартиру себе в собственность, ставишь ее в залог в банк. Это классно, это очень хорошая возможность для молодых семей, которые не могут платить одновременно аренду и ипотеку или не хотят жить с родителями, не могут жить с родителями, родители могут в другом городе. Это классно для людей, которые еще не обзавелись семьей, молодые девушки, молодые ребята, однокомнатную квартиру, почему бы не начать? А сколько выходит за коммунальные услуги примерно сумма, чтобы понимать? В зависимости от сколько И опять же комнат. счетчики, сколько потратил, сколько оплатил, в принципе. Как и везде, да, в принципе? Ага. А вот теперь вопрос такой. Қазақша қайталап жіберейік соның бәрін. Иә, ендеше жаңағы кейс ретінде айтып кетсек, бірінші кейс, мен Ақтөбеден көшіп келдім, 10 миллион теңге бар, отбасы банкқа салып қойдым, 6 ай күтемін, 6 ай күткен кезде жаңағы туысқанымның үйінде тұрамын, досым кіргізсе досым үйіне барамын. Повторяешь это. Иә, болмаса Ты скажи решение сразу. Қандай шешім бар? егер болмаса жаңа арена тұрамын. Ал мына екінші шешім, 10 миллион тағы да отбасы банкке салып қойдым. Жаңағы Нестрой құрылыс компаниясы, как ЖК называется? Гейт-сити. Гейт-ситидан пәтер таңдадым да, сол үйге кіріп кеттім, иә? Яғни бұл жерде ипотекалық рәсімдеген жоқпын. Пәтерде бәрі бар. Кухонный гарнитур. Таза әрлеуде, ремонтпен. Иә, таза. Барлық мебелі бар ішінде, жаңағы жататын орны бар, 2 кроватный тумба бар, главное. Сам главный. Соткан қоятын. Яғни бұл жерде 6 ай ОП өскенше мен тегін тұрамын, аренда төлемеймін. Тек қана Тегін коммуналдық төлеймін. Тек коммуналка төлеймін, отбасы банкте ОП өсіп жатыр. Өсіп болғаннан кейін оформление жасаймын, пәтер өз атыма аламын. Оған дейін пәтер сіздікі. Керемет, шоколад сіз айтқандай. Ал ендеше мына құрылыс компания туралы бір-екі сөз айтып кетсеңіз, қанша болды? Себебі бізде қазақта жақсы сөз бар, репутация, қазақта сөз да. Яғни құрылыс компания қаншалықты сенімді, бұған дейін үйлер салдыңыздар ма? Жалпы айтып кетсеңіздер қысқаша. Ну, строим мы уже давно, больше, наверное, 15 лет. Опыт. Раньше мы строили в городе Алмате всегда, в основном. Такие ЖК, как у нас есть, Арбат, Несгрант, Севен Хиллз, там, ну, много жилых комплексов, которые мы построили. Сейчас вот мы поверили в новое направление, это город Алатау, и пошли туда большим таким проектом. Сейчас там застройка 300 тысяч квадратных метров. Сколько квартир? Там 5500, 5400 с копейки. Вы уже построили квартиру, а будет сколько еще квартир? Ну, дальше это уже там Дальше больше. больше. А что есть рядом? Вот про инфраструктуру, если рассказать. Инфраструктурно, конечно, сейчас там молодой это город, будет и некоторые там моменты, нюансы есть. Ну, рядом есть школа, сейчас открывается в этом году, уже в этом районе, прямо в нашем районе стоит школа. Сейчас инвестора нашли, детский садик будет в следующем году. Инфраструктура в плане транспортной развязки, там все это устроено. Автобусы ходят, там
Аэротакси. Аэротакси. Кстати, я слышал, что беспилотное аэротакси тестировали в Алатау-Сити, да? Вот оно как раз и будет, это же проект города Алатау. Это будет такой совершенно новый город в Казахстане, построенный по самым современным технологиям урбанистики. В нем будет очень много цифровых решений. Это за пример берется там Сингапур, китайский Шэньчжэнь. Наверное, вы в Ютубе видели, как выглядят и как строились эти города. Это будет очень технологичный город. И сейчас, покупая первую недвижимость в Алатау, вы на самом деле, возможно, делаете очень хорошую инвестицию, потому что в таких городах цены всегда идут в рост. Вы не должны думать, что Алматының шетінде үй алып жатыр деген жоқ. Ондай ойламаңыз. Сіз Алатаудың ортасында пәтер алып жатырмын деп айта аласыз. И это очень классное решение, особенно для молодежи, которая там рядом у нас какие-то много промышленных предприятий. Сейчас очень много. Сейчас которые вот PepsiCo работают, строится. Pepsi и так далее. И вы можете там работать и жить в этом ЖК. Или если сейчас живете в Алмате, то 15 минут на автобусе вы можете добраться до города Алматы. Воздух там у нас свежий. Кстати, Загазованный, Классный никакой вид на город. Действительно. Очень шикарно. Классный вид на Панорама. город, да. А давайте покажем локацию, да? Мы сейчас можем вставить вот эти фрагменты из ролика прямо в подкаст по щелчку пальца вот так. Давайте. Давайте, Нарославович, вы попробуйте. А расскажите про технику. Техника тоже есть или это уже отдельно? Техники нету. Это уже отдельно, да. каждый себе. Ну вы уже, батенька, как-то слишком много. Завтра клиенты тоже у нас люди... Ну, мы, кстати, скоро будем ее дарить. А телевизор найти? Мы скоро будем ее дарить. Да вы что? Да, мы это вот как раз таки прорабатываем. Планируется такой интересный масштабный проект 25 июля. Это ипотека Day, где мы как раз таки и будем... Июля, это через 10 дней уже? Через буквально, да, вот уже. Ну, когда наш скоро. подкаст выйдет, мы снимаем чуть раньше, да. Ну, Да, мы как раз таки хотим там очень правильно презентовать нашу программу «Ключи до ипотеки», где наши менеджера полностью проконсультируют уже индивидуально с каждым нашим клиентом, расскажут, как правильно поступить, куда в первую очередь обратиться, что забронировать. Максимально полностью будем контролировать от самого начала до самого конца. То есть никто никого не бросит, нигде не надо переживать. Все полностью будет сопровождаться нашими сотрудниками. И я думаю, в тот период каждый, кто сможет забронировать, мы уже вот спланировали такой большой пул подарков, которые от скидок до 10%, в подарок пойдут кладовки, то есть масштабно мы будем многим дарить, и техника обязательно. Потому что мебель уже дарить нельзя, потому что мы ее уже сделали. И как раз таки рабочее название у нас это «Подарки на новоселье». Ну, классно было бы сделать еще больше. классно, да. 25 июля компания Нестрой организует прямо на территории этого жилого комплекса мероприятие для клиентов. Мы приглашаем всех клиентов нашего Алматинского городского, Алматинского областного филиала. Те, кто еще не стал нашими клиентами или просто сейчас проводит отпуск в Алматы и планирует переехать в Алматы, на эту локацию. Сейчас там внизу, наверное, у нас будет точный адрес. И, конечно, в нашем инстаграме мы будем делать анонсы, приглашать людей, скажем позднее точное время и место проведения. И это будет прекрасный шанс узнать все про этот объект. Если понравится, сразу заключить договор вклада, сразу заключить договор аренды, получить скидку и получить классные подарки. То есть ваша тумба под телевизор имеет шанс стать сразу, работать по предназначению, телевизор появится сразу. Все И будем теперь самое рады. главное, вот я думаю, все хотят задать этот вопрос. Какая цена? Однокомнатная, двухкомнатная, трехкомнатная квартира? Или вообще есть Однокомнатные трешки? у нас начинается от 19 миллионов. Однокомнатные? Однокомнатные. Сколько квадратов? Там 43-45 квадратов. Нормально. Двухкомнатные у нас начинается от 29-28 миллионов тенге. Там 60-65 квадратов. И трехкомнатные начинаются от 32-31 миллиона и выше. 32 миллиона трехкомнатная, классно. А сколько квадратов? 80-85. Жақсы баға.
При этом это чистовая отделка, введенный в эксплуатацию дом, то есть ремонтқа ақша шығармайсыз, мебельге, жиһазға ақша шығармайсыз. Егер де бір бөлмелі пәтер алсаңыз, сіздің депозитінде примерно 9 миллион болу керек. 19 тұрса, да? Иә, жартысы болу керек. Жартысы болу керек. Мен ойымша, ондай ақша табуға, жинауға болады. Иә, толыққанды кіруге болатын дүние. Ал енді бәрін ретмен айтатын болсақ, если идти по шагам, вот, допустим, вот, клиент увидел, допустим, наш зритель смотрит наш подкаст и думает, о, я хочу там купить квартиру. Что нужно сделать в первую очередь? Он обращается в ваш отдел продаж. все верно, он приезжает к нам в отдел продаж. Адрес выбирает. скажите сразу. Это город Алатау, микрорайон Коем-Кус, жилой район Гейт-Сити. В целом это, если быть прям максимально просто объяснить, то это выезд на трассу города Кунаев и буквально граница города, и через 1,5 километра начало Гейт-Сити. То есть, по сути, мы на границе. Человек пришел к вам в отдел продаж, Выбрал квартиру, выбрал квартиру, забронировал ее. забронировал. Все верно. Обратился в Отбасыбанк, положил средства свои на сберегательный счет. открыл свой Выбрал счет. квартиру. Второе. Обратился в Отбасбанк, депозит. Ақшасын салды. Ага. И третий этап. Все, и подписал договор аренды и заехал. Всё. Получается, предварительно, наверное, еще доход проверил, да? Предварительную оценку сделал дохода. Ну, одобрить, не одобрить. Предклал, да. Предклал он обязательно проходит. Да, то есть... Это уже на стадии открытия депозита, ему в банке предоставили. Ага, круто. И все, получается, заезжаешь, живи. Да, 6 месяцев. Пока скопится В первую очередь это оценочный показатель, то есть наша основная цель. Второе, это не у всех получается, повторюсь, по пенсионным отчислениям, то есть где-то какие-то паузы, а это как раз супер 6 месяцев, когда можно ровно, стабильно выровнять, да, свои пенсионные отчисления, чтобы максимально уже было все здорово. Да, если есть какие-то кредиты, просрочки, все закрыть, найти. Абсолютно верно. Все в порядок дела свои финансовые привести, 6 месяцев, я думаю, более чем достаточно. Причем аренда, без оплаты аренды. Тут- Все верно. Біріншіден осы компания, Нестрой компаниясының сату бөліміне барасыз, сонда аренда, договор аренды айтасыз, соған қол қоясыз, пәтерді таңдайсыз, сосын біздің кеңес орталығына әлде филиалға барасыз да, депозитті ашасыз, ашпасаңыз ақшасын саласыз, бірінші 50% болсын, 10% болсын, ақшаны жинау бастайсыз, әлде жалғастырасыз. Сосын бізде предквалификация деген процедура бар, соны өтесіз. Предквалификация деген сіз қазір білесіз, банкте өте аласыз ба, несие береді ме сізге банк, сонда бәрін білесіз, қандай несиені жабу керек, қандай просрочканы жабу керек, пенсионкаңыз қандай болу керек. Сосын бізге келесіз да, несиені аласыз да, сосын пәтерді өзіңіз атына жазасыз да, сосын тұрасыз. Бірақ тұрмайсыз, ол пәтер ол сіздің болады, бірінші күннен бастап пәтер сіздікі болады. Ешқандай потребительский несие жиһазға, ремонтқа алмайсыз, өйткені осы компанияда ол пәтерлер уже мебельмен береді және ремонтпен беріледі. Сол? Өте өте қарапайым. Мен қазақшам қалай, күшті ма? Керемет. Ана хейт болмайды ма? Бірнеше орысша сөз жерді ғой. Иә, біздерде қазақта жақсы сөз бар, болар адамның бетін қақпа, белін буд, то есть нужно себя поддерживать. И я только за. Керемет, рахмет. Ендеше тағы бір сұрақ, және көбісі сұрайтын бұл сұрақ. А в чем подвох вообще? Слишком идеально. Нет подвоха. Мы хотим так же, как и Отбасыбанк, для наших граждан, чтобы им было больше возможностей купить свое гнездо, так же, как и наша компания Nest, это переводится гнездо. Также мы хотим, чтобы каждый создал свою ячейку, повышал демографию нашей страны. Может, договор бронирования у вас платный? Нет, у нас ничего не платное, все бесплатное. Что-то я ищу подвох и не могу По найти. договору мы заключаем официально это через нотариус, мы делаем это договор аренды с последующим выкупом, он так и называется в нотариусе. Вот, внимание, вопрос. Человек, например, вот 6 месяцев пожил, и вот через 6 месяцев он передумал. Вдруг его переводят там, я не знаю, в Талды-Курган, там, не нужна ему эта квартира. Что дальше? Если он передумал, то в договоре аренды, вот, который мы заключаем в нотариусе, там прописаны условия. И в случае этом он просто рыночную стоимость аренды оплачивает, и все.
А как определяется рыночная А там стоимость? прописано в каждой, в зависимости Уже от договор. скольки Вот комнатности квартиры. Этот риск лучше мы сразу Да, конечно, скажем людям. безусловно. Если вы сейчас еще не определились, где вы точно будете жить, например, в Талдыкургане или в Алатау, в Каскелене или в Алатау, то, наверное, не стоит рисковать, потому что нужно сначала определиться с жизненным планом, а потом уже идти в эту историю с Ну, там стоимость аренды 150-200 тысяч тенге, поэтому тоже деньги. тоже Любые да. деньги это деньги. Безусловно, но риск такой. Такого, Все-таки что там подвох тапку ходим. подвоха во много поехали миллионов стран. дальше, да? Такого нет. Ну, я думаю, все нюансы надо узнавать непосредственно в отделе продаж, потому что за такое короткое время мы, наверное, не сможем все рассказать. Наверное, я всегда советую читать внимательно договор. Когда вам говорят, мына жерге қол қойыңыз, тұра тұр, менде 10 минут бар, надо оқып шығамын да, сосын қол қоямын. Никуда время не убежит, потому что любой договор, даже такой шоколадный, он содержит и статью обязательства арендатора, поэтому оны бәрін оқып шығыңдар. Егер де өзіңіз түсінбесеңіз, бір түсінетін кісімен келіңіз, балаларымен или наоборот там с каким-то другом, который уже проходил какие-то, поэтому всегда надо читать. Я думаю, что в отделе продаж к этому относятся с пониманием, потому что любая сделка – это сделка, и вы являетесь одной из ее сторон. Ну, плюс нашего договора на одной страничке, так что там. Тем более. Можно выучить, да, наизусть. Ага. А что случится, если все-таки клиент не одобрит ипотеку? Допустим, он... Рассрочку допустил, да? Да, вот. Стандартно, это все то же самое. Все то же самое, если расторжение будет. Ну, мы там будем рассматривать это все индивидуальные моменты. Может быть, кто-то просто до ОП не хватило там еще какого-то одного месяца, там еще что-то. Можно Ну, это Можно индивидуально прийти, мы можем по рассмотреть. крайней мере, можно прийти Конечно, обсудить все эти поговорить, да. вопросы. Но мы тестово запускали как раз таки с Нурланом Сагдыковичем пилотный 25 квартир. И Все нормально. все нормально, у всех все отлично, все оформляются, уже живут. Поэтому вот эти 6 месяцев у вас должна быть прямо аскеза, можно сказать, да, от потребительских кредитов. Вы должны все, что вы брали, стараться загасить, просрочки в том числе загасить, просрочек не допускать, новых кредитов тоже лучше не брать. Поэтому и хорошо, что у нас есть мебель, кровать с матрасом, можно уже спать, проблем никаких нет, и кредит дополнительно брать не надо. Базовые вещи все Не закрыты, керемет, да? Все базовые вопросы можно... Кофеварка есть, нет? Если есть, я беру завтра у вас. Вы можете взять и выиграть. Почему нет, да? А еще момент такой, если говорить про гарантии, те деньги, которые клиент внес вот по банку 50%, они застрахованы? Конечно, как и любой вклад в нашем банке, он застрахован Казахстанским фондом гарантирования депозитов, и за это не нужно переживать. Ну и не нужно переживать, я думаю, что Отбасы банк настигнет какая-то печальная участь. Это банк со 100% государственным участием, самым высоким рейтингом среди банков Казахстана, с 23-летней историей успешной реализации ипотечных программ, более 500 тысяч, да, по-моему, семей, и умножьте это смело на 4, на 5, получили кредит в Отбасы банке. У нас сейчас копят миллионы вкладчиков, потому что это проверенный годами путь получения своего собственного жилья. А сейчас добавляется еще одна классная программа, которая только облегчает этот путь на самом деле. Сіздерге эксперт ретінде бір сұрақ. Жалпы жас отбасылар қарайды, пәтер ең бірінші рет, алғашқы рет алып жатқан адамдар бар. Жаңа Нұрасыл айтқандай, долгостройға ілініп қалдым, түсіп қалдым. Сол сияқты Айтпашы оны. не столь рано дейсің. Иә, жаңа енді бастап жатқан адамдарға қандай кеңес бересіз? Ең бірінші мұқият болып, қайда көңіл бөлу керек? Локацияға ма, үйге ма, қандай құжаттарға? Ну, я думаю, что самое основное, это чтобы оно было готовое. Сегодня покупать на котловане, это... Понятно, что сейчас строительный кодекс ужесточили, и нормативы более такие стали серьезные, чтобы строить без там всяких разрешений и продавать и привлекать дольщиков. Но тем не менее, лучше у проверенных проверять всю документацию, чтобы были гарантии там КЖК, либо сейчас страховые там моменты есть, когда надо все эти документации проверять. Ну и сегодня есть везде сайты от Акимата, где добросовестные застройщики есть, и те компании, которые строят недобросовестно. Там это все есть, можно посмотреть и от этого отталкиваться. Ну а в плане там, кому где какую квартиру посоветовать, здесь, конечно, вопрос кому как надо. Где. Ну я считаю, что вот мы недавно тоже обсуждали, что сейчас
люди стремятся покупать квартиры там, где они работают, чтобы это было, потому что время занимает до работы очень много, поэтому... А вообще лучше в Гейт-Сити, конечно. Мне кажется, это важно, да. Я с продажниками часто этот момент обсуждаю, потому что, разный опыт был, то есть, и мы всегда, Александр Петрович не даст соврать, компания «Настрой» продает только введенное в эксплуатацию жилье. У нас нет долевого участия, никакого участия у нас нет. И я как бывший продажник вообще убежден, что когда ты ходишь и покупаешь квартиру уже готовую, и вот выбираешь вид из окна, сторону света, это вообще другие эмоции. Абсолютно. И потом нам зато не говорят, а на картинке было другое. Да. Планировку ты воспринимаешь не так уже, как сверху на рисунке, а так, как ты вот заходишь и видишь ее. Это чуть-чуть, мне кажется, другое. И это, это важно в плане выбора квартиры. Ожидание и реальность ол біз туралы емес дейсіз ғой. Қалай көрдіңіз, соны аласыз. Сондықтан жақсы мүмкіндік, я қолдану керек деп ойлаймын. Ендеше осындай керемет нотада эфирімізді, бүгінгі подкастымызды аяқтауға рұқсат етіңіздер. Бүгін біз сіздерге 25 шілдеде бәріңіз деп күтеміз. Гейт-Ситиде осы жылы тұрғын үй комплексінде бәрін айтып береміз тағы да. Егер де сол күнде шартқа отырсаңыз, қол қойсаңыз, подарка да болады. Телевизор. жаңа тум үстіне телевизор қойып береміз. Керемет мүмкіндіктер бар, солар туралы айтып бердік. Қалай алуға болады, қандай жерден алуға болады, қандай бағдарлама бар. Көп сұрақтарға жауап берді деп ойлаймын. Егер де сізде құрметті көрермен қойылмаған, жауап алынбаған сұрақтар болса, бізге комментарийға жазып беріңіздер. Міндетті түрде ол сұрақтарға жауап беретін боламыз. Егер жауап бере алмасақ, әріптестерімізден көмек сұрайтын боламыз. Біздің каналға тіркеліңіздер, лайк қойыңыздар, колокольчик басыңыздар. Және әр қайсыңыз баспаналы болыңыздар. Баршаңызға көп рахмет. Келесі көріскенше. Сау болыңыз.